Hey guys, kailan mo tinang ko kasya jenis pungnai mane kasya gari rangsak gari pungnai agari rangsak hai rangsak norong nai chongdi ang tam no pungnai sin para kam khane phajak agari norok kham ansu hona tama gari kam khane je rabo hune norong ta phunu na amo nanya bagi bui onek kuthumjak amo rangsak gari rangsak norong ta phunu nai chongdi norok biko nai chongdi norok gari biko yang basugak yang kuma gari nus nanya bagi asuk utum lajak mokokka kulpa wa naik kalau yobok JCB wah tongo jaga gari nanya bagai naje boro borkong oro bo borong nungnai yang bo borong nungnai ini ayang bo borong nungnai yang bo lagi bo kajongo borok bo game tungte najongo gari yang bo nuk tungan noro baka wakwi tongka enggak yang gari solo jongo kam kajongo yang salungai ste borok tungma borok kajongo